Chayolgi Rashi Phal Jungi Tang Kuntra Dagina July gi Tang Taruk Phawbagi Oiba Chayolgi Rashi Phal Ahanba Rashi Asidi Mes Rashi Chayol asi Adom Phamthon Kaw Haiba Phallei Pukning Haksang Animak Nungaigani Ishagi Senthok Lambisu Hengatkani Lalol Itik Tawasing Sendong Hena Phangani Mahairoi Sing Masagi Mahaida Hena Sakhatkani Wangang Loi Singshu Masagi Wangang Bagi Hai Singba Hengatkani Adomna Tauruba Ayamba Thabak Khudimak Mai Pakani Ithak Thongba Amadi Oza Guru Sing Tinabiyu Mathangi Rashi asina Brisha Rashi Chayol asi Adom Ishagi Laibak Khara Nemi Maram Aduna Hanadagi Khara Hena Kanna Honaba Ama Mathau Tari Ishagi Senthok Laksarabasu Yatpinaba Maram Khara Yami Anauba Thabak Thauram Amatta Chayol Sida Hobiganu Mangol Pide Mahi Masing Tambadasu Mangda Sakhatpa Khara Wagadawri Miga Mungna Biganu Adubu Isa Isu Phangbagi Nungaiba Phaldi Lei Ahaw Athum Sagani Mathangi Rashi asina Mithun Rashi Chayol asi Adongi Laibak Mapa Sumba Matangni Hidanaba Haibadi Competition Thabak Ayamba Mai Pakani Miga Kes Tauba Muknabagi Adomna Mai Pakani Sanaroi Singshu Sanabungda Mai Pakani Ishagi Mahi Masingi Thaksu Hengatkani Ishana Tauriba Karbar Hena Sakhatkani Nungsi Ningongi Lamda Panthung Yau Haiba Phallei Adubu Athapa Haibadi Mapalamdadi Satpiganu Mathangi Rashi asina Karkat Rashi Chayol asigi manungda Sarkar gi thabak thibada Mangol oyu haiba phallei Lengaktagi mateng niba Loan amadi subsidy gumba tanaba kanagani Karba tawbasingi marakta Aru ahengi karba tawbasingna Hena sendong phangani Ahal singdagi Anauba wakhalon phangduna Hena sakhatpagi lambiromda sangsinba ngamgani Adubu Anauba lan thumna singbadi Laibiganu Mathangi Rashi asina Singha Rashi Chayol asi Honaba Kanba Madi Ishagi Budi Lauksingna Mi Oinabagi Yumpham Thonba Hauragani Maram Kayada Kanaba Phal Phangani Adubu Thabak Taubada Khurau Thangadaba Mi Yami Ayet Apansu Kungani Thoidongna Marai Kanba Midagi Yariba Makai Lapthok Piyu Asaw Asang Napna Tinabasu Kaya Kanaroi Pukning Wakhal Ituk Tuktagani Mahairoi Singshu Masagi Mahida Sakhatpa Ingam Ngamloidori Mathangi Rashi asina Kaina Rashi Chayol asigi manungda Adomna Thengnaba Yaba Makhal Khudimakki Competition Thengnabiyu Mai Pakpagi Sang Yamna Wangna Pi Sana Khona Bagi Lamdasu Mating Thokani Adombu Hena Masak Khangani Miga Kes Taunabada Adomna Mai Pakani Senthok Lambisu Hena Sakhatkani Aphava Karma Taugani Sakhat Thorangi Thabak Paikhatpada Mai Pakani Anauba Lanthum Amadi Malsang Lepsinba Ngamgani Mathangi Rashi asina Tula Rashi Chayol asi Adongi Rashina Mayai Oirap Sakhatpagi Phal Piri Maram asina Ishagi Kok Thadabiraga Tauba Yaba Thabaksing Tungmang Yenglaga Taubihoro Ishagi Dausu Laibak Phabagi Phal Piri Mahi Tamba Oiroi Natraga Thabak Ama Taubabu Oiroi Anauba Gyan Lausing Khara Sijinabiyu Masina Domna Tauriba Thabak Adu Mai Pakhanbada Asawa Mateng Ama Oiragani Adubu Phattaba Singdagi Kharadi Cheksinbiyu Mathangi Rashi asina Brishak Rashi
Chayol asigi oinadi Vrishak Rashina khwaidagi phaba Rashi oiri. Maram masina ishana tauba yaba amadi paikhatpa yaba thabak thorom khudimak taubihoro. Khajiktang honabada kanabana hengatpa matang matam oiri. Lau singuga mari lenaba singshu kanagani. Ishana hona zaruba ayambada mai pakpagi phal sauna pi. Adubu angam tanabagi thabak amadi sanaroi singdi khara section biu. Mathangi Rashi asina Dhanu Rashi. Chayol asi adom asaw sangsingna nungsi sanbiba matang ama oiri. Masi khangna thabak tawbiu. Adomu makha thaba singi akanba misau lay. Maram asina ishagi ikha thaba misam miyam amadi marup mapang singa loina tinabada khara section biu. Ishana wana ahing nungthil naidana hona zaruba adugi mahai matik sana phangbangangani. Abhava miyoi tinabiu makhoidagi asawa mating phangani. Mathangi Rashi asina Makar Rashi. Chayol asi adom thauna phana punsi lantheng mayoknaba mathau tarabasu adongi asauba ngaklau anina ngakpi kanbigani. Ishana tauriba thabak natraga karbar hanagum adum makha sathabiba yai. Anauba sinpham natraga anauba thabakti Chayol sida amatta paikhat pigano. Kanaba phal pide. Lainga kam mari leinaba thabak taubada khudong saba mayoknagani. Yeknabana dombu kupna yengshinba Chayol su oi. Mathangi Rashi asina Kumbha Rashi. Chayol asi adongi Rashi na piriba phal si apha phatta tangkhai ni. Haksang su kaya nungairoi. Mahai masing tamliba singshu masana honariba singda kanaba phal iphang phangba ngamloi dauri. Ahal laman singasu mod manadaba yanadaba phal pi. Langphai satpada phattaba miyoi singna dombo khurau oigani. Adubu ishagi tauriba thabak aduda pukning wakhal hongdana honabiu. Shoidana domna mai pakani. Mathangi Rashi asina Min Rashi. Chayol asi shana tinaruba aphaba sangana adombu chingkhatpigani. Thamoi sengba miyoi loina tinabiu. Wakhal pikpa mabukta phumlaga wa ngangba miyoi singna adombu akanba mawongda miyeng sanglakadauri. Pratikar oina lay manam nungsiba amamam ishana ningjariba laiduda nungtigi katpiu. Masina adongi Chayol sigi ukkalni. Aduga miramda satpigano khudong thiba mayoknagani. Ngasi aina pathoksariba Rashi Phal asi Jungi tang 13 July gi tang 3 phawbagi oiba Haptagi oiba Rashi Phal ni. Channel asibu nungsibiduna Rashi Phal tabiriba isilna pumnangokpu channel asibu subscribe tawbiramba amadi video asibu like tawbiramba kaubiganu. Numit khudingi oiba Chayol gi oiba Rashi Phal sang naina upload tawjarake. Adomna subscribe tawa matamda notification icon da nambiba kaubiganu.